Shalom. Shalom, Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai gaw anhte nlang hte a ntsa e ginlawng e anga nga u ga, nang na mung, yawng a ntsa akyu hpyi ai hku re. Ya ndai Karai Kasang a mungga htawn tsun ai lam rai n di shi yang, ya dai ni, anhte ndai Japan mungdan kaw du nga ai kamsham ai hpung sha shingban yawng a matu grai ahkyak ai lam hpe e tsun shana mayu re. Ndai gaw, anhte hpa baw rai ta nga yang, ya du wa na 2017 hta e, ndai July shata 15, 16, 16, 17 hta e galaw na gumhpraw Jubilee hte seng nna dai rai nga re. Ya grau na gaw, dahpawt Jubilee shapring shatai langai lang ngu na jahpawng hpe anhte dai galaw lu sai. Galaw ai hta e, ya dai ni, ndai Jubilee hta e shang lawm lu na matu, anhte yawng hta myit lu ai hku rai nga. Karai Kasang gaw anhte ndai Japan mungdan de du wa lu na, majoi mahkoi rai tim shang na, nang sa u law nga n rai nga. Ndai hpe dai ni anhte bai mu mada ra ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, wa, 1950 ning, 40 ning jan 50 ning, dai ten hta mung Japan ga du ai ni nga sai. Rai timung, ya dai ni ndai Japan mungdan de du nna, nawku hpung hku na gaw de wa nna labau gaw, 1992 ning kaw na, anhte ndai hpang sai hku re, anhte myu sha ni, laili laika hte htunghking, laili laika myu sha ni zup ai, dai kaw na, kanawn masum hpung, nawku hpung ngu nna, gaw de wa ai, dai rai majaw gaw, dai ni anhte chyeju shakawn na matu rai nga ai. Ndai chyeju shakawn hpawng hta n lu lawm dat na hpe mung anhte grai tsang ra na hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ya dai ni kaw na gaw anhte dai Jubilee hta myit masin kraw lawang mahkra hkyen lajang na dai de ra na hku nga ai. Dai Jubilee ngu ai hta gaw anhte dai chyeju shakawn ai lam ndai galaw rai majaw gaw, ya ndai hta e anhte dai ni shang lawm na, anhte dai Karai Kasang jaw ai lit kaba re. Ndai Jubilee gaw, lai wa sai ten ni hta e anhte Jubilee galaw ngu gaw ya, 15 ning hpring ai chyeju shakawn ai lam galaw sai. Rai timung, ndai shi a ndai dawhtik hku na nga jang gaw, 25 ning, 50 ning, 75 ning, 100 ning ngu hpe, Jubilee hpe ndai de ai hku rai nga. Dai rai majaw, ndai Jubilee hta anhte yawng shang lawm ra na hku re. Shang lawm lu na matu, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe ma jai lang nga ai, ngu lam hpe ma ndai myit chyeju shakawn ra na hku re. Dai ni dahpawt dung ai, jahpawng dung ai lam hta, masam maram budget ni hpe ma jahkrap la sai hku re. Masam maram ngu gaw, dai ram Jubilee galaw ngu gaw, jan wa na sha rai nga. Rai majaw gaw, ndai gaw, 25 ning hpring ai ten hta e, lang anhte ndai galaw rai majaw, ndai gaw, yawng wu wu di di, yawng shang lawm ra na hku rai nga. Dai shani hta ngai hpa baw gara hku shang lawm ra, nye a myit masin hpe e gara hku hkyen lajang na, shang lawm ra. Masha na mung shang lawm na, sutgan ja gumhpraw hku na, ahkying ten hku na, machye machyang hku na, myit tsang na, dai ni ya ndai kaw nga nga ni yawng rai nga. Ya n hkam n ja ai ni mung, rai hkam ja ai lam hte rai timung na, dai ni, dai shani anhte yawng shang lawm ra na re. Ya anhte budget ai masam maram tawn da ai gaw, ya myit masin hta ma bang tawn da ga, dai hta jan na re. Budget hku na di ai hta, mun 700. Mun 700. Ndai mun 700 ngu gaw, hpa, Karai Kasang a man gaw, yu dat jang, hpa n re, ndai, chyi sha re. Rai jang e, ndai hpe e ya hpa baw na, ladat shaw ai, jawm shaw mat wa ai lam ni anhte dai galaw, masam maram ai, dai Jubilee kaw e yawm dik masha 500. Dai shani gaw anhte chyeju shakawn na re. Hpa manawt ai, mungga madat ai, mara raw kyu hpyi ai hte hkrak rai tinang, anhte dai hta shang lawm na re. Dai rai majaw gaw, ya kaw na ndai hkyen lajang na ai. Shawng nnan hkyen lajang na gaw, myit masin. Myit masin hpe anhte atsawm sha rai tinang, hkyen lajang rai tinang, ndai chyeju shakawn ai lam hta e, ngai lawm ra ai, ngai n lawm yang n mai ai, ngu nna dai ni, anhte Wunpawng myu sha ni a labau ka ai hta n-ga, mungkan na myu sha lam ni hta, anhte ya dai ni ndai Japan ga de du rai di shang na, anhte ndai labau hpe anhte ndai di wa, matut na Jubli ngut ai hpang gaw Karai Kasang hpa baw naw, matsun madun na anhte n chye, dai ni KCPC dai hpung masha Chying Ban yawng hpe Karai Kasang jai lang nga ai, ngu lam hpe mu lu na re. Ya jang, anhte choir sam hkawn ai hpunau ni dai kaw nkau mi Hkristan n re na, ginwa na matu shanhte hkaja taw nga ai ni re. Rai jang hte ya ndai ni kaw na mu i, sa shang lawm ai lam hta e, anhte na i, hpung mara lam hte, dai ni Karai Kasang gaw hpa baw lajang nga ai ngu lam hpe mu, anhte dai ni, anhte myit yu ra na re, chyeju shakawn ra na re. Rai majaw gaw, ya budget mun 700 ngu na anhte dai di ai ten hta e, hpa baw mi rai tim, anhte ya masha bawm de dapawt ngai tsun ai e, dapawt nawku sa kaw e, dapawt wora hpunau ni hpe a man kaw tsun ai, 300 dang anhte nga ai ma na, i, kaba ai ni dang rai jang, anhte ndai hpe bai maram dat ai ten hta gaw, budget ndai mun 700 gaw, hkring sha anhte n ga ai, Karai Kasang, anhte langai hkrai myit sat hpe hkyen lajang, dai gaw hpa baw hta nga, ya tsun ga ang le, i, dai hpung a tinang, dai jawng gaw gade ta nga, marai langai anhte mun 3 dang, mun 3 hte lahta, lahta, lahta. Dai di na jang ndai gaw hpring ga, ndai gaw hpa baw hta nga ya, 2017 ning, June shata du hkra gaw, anhte June shata du hkra gaw, hkrak rai tinang ndai hpe, di na re majaw, hpa sa wa na, kahkyin sa wa na, dai Jubli ten hta, ngai gara hku shang lawm na gaw, ya kaw na anhte hkyen lajang ga, ngu na ndai hpe ma tsun mayu, myit ya kaw na shajin ga, bai na ya ndai Jubli galaw na matu dahpawt sha anhte ndai shabyin shatai sub-committee ni mahkra 15 naw shawng hkaw tawn da. Dai 15 hta ya kadai hpe, kadai hpe, kadai hpe, hpa baw ngu rai di shang nga ndai ntsa, kata lam, lang bai dung na rai. Dai gaw e lit shatsam wa ai hta, ngu na, dai hkum di shaman chyeju hkrup kau na. Shatsam ai lit hpe e myit hkrum mangrum hte myit asan sha hte Jubli shani anhte chyeju wunli mahkam la ga, yawng kabu gara hte shani shagu hta ndai anhte dum rai di shang na, anhte galaw sa wa ga, ngu na, yawng hpe ma ndau shana yu re, na dapawt zuphpawng ngut ai hte gaw, ya nkau mi mu, a baw ta, rai di shang na, anhte jawng bang ga ngu rai di shang na mu, bang wa sai. Rai majaw ya dai ni anhte receipt gaw kalang ta re n lu shi ai mi rai timung, ya seng ang ai, jahpan, sutsin ni hku na, Jubli sutsin hku na gaw, dai gaw ga mazing tawn da na, receipt lu ai hte na kalang receipt hte rai di shang na bai jaw, ndai ni gaw anhte ndai labau shang ai magam bungli ni a matu ndai rai sai ngu rai di shang na, ndai hpe tsun mayu re, ndai hpe ma aja awa anhte shang lawm ga, gun hpai ga, chyeju shakawn ga, ngu, dai ten hta rai jang, nkau mi gaw hpa baw ta nga langai hkrai rai na re, nkau mi gaw hpuntung hku hte rai na, hpa baw mi rai tim langai hkrai hku nna, myit masin hkyen lajang na, hpuntung hku hku nna myit masin hkyen lajang na, ngut jang nawku hpung hku nna anhte myit masin hkyen lajang na re, ndai lam hta, ya dai ni Karai Kasang gaw shabyin shatai komiti ni hpe e myit jaw ai tsam ai hte yawng ma akyu hpyi ga, akyu hpyi ai lam hpe e shawoi na hta htam lahkawng anhte ndai akyu hpyi ai hte rai di shajang na mu, ndai magam bungli hta anhte yawng shang lawm ga, ngu nna, Jubli hte seng nna i, shi pyi ndai tsun mayu ya, du wa na ten hkan mu na tsun na, matut na Jubli myit sharawt hte alu tam komiti ni hku na, bai na anhte shabyin shatai komiti hku na mung bai tsun mat wa na lam nga na re ngu, anhte gaw tau hkrau hkyen lajang ai magam bungli gaw mahkra ja lam rai nga ai, ngu ndai hpe e, dai ni anhte hpun tsam la ga, ngu nna lachyum yu re. Rai sa, dai gaw Jubli. Jubli galaw na matu anhte 25 ning hpring ai ten hta, gumhpraw Jubli, Silver Jubilee ngu na anhte galaw lu na matu, galaw sa wa ai lam hta, dai ni anhte nawku hpung, buga hpung mung gaw de wa rai sai. Dai rai majaw gaw, ya anhte dai KCPC a ndai mungga, anhte a ndai motto, themes ngu na anhte program hkan e anhte mu na re. Program kaw e ya ndai i, pulpit committee hte mung pyu ni kaw na yan na dai hpe e ka tawn da ai mungga anhte mu na. Dai mungga kaba gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, dai gaw anhte mu na gaw, na a sumhting mara maden jat u nga. Ndai gaw, dai ni anhte Japan mungdan kaw du ai Wunpawng myu sha ni hpe ndai anhte gaw, ndai na gaw madung rai sai. Rai majaw gaw, ndai mungdan hta na a sumhting mara maden jat u ngu na, Esaia laika daw kaba 54 daw kaji 2 hpe mahta na dai ni, anhte de npu kaw e hpa baw bai sa da, maning na ga baw gaw hpa baw bai rai ta nga, Hkristu hta ru jung ai hte ngang kang ai de, nga, Hkristu hta ru jung ai hte ngang kang ai de, nga na i, ndai Kolose laika daw kaba 2 daw kaji 7, dai di shang na, bai na de shawng kaw gaw hpa baw da nga, na a lam Yehowa hpe ap u, nga na dai i, dai nga, ndai mungga ni gaw ya myit na tsun ai, na a sumhting mara jat wa lu na matu shinggyim masha ni dang di ai. Yehowa Karai Kasang hpe ap na, Shakawn Kungdawn daw kaba 37 e, hta anhte dai mu lu na re. Dai hpang ap ai, ap ngut jang anhte hpa baw naw bai da nga, Hkristu hta e ru jung ai hte e ngang kang ai de, ap ai, Hkristu hta, Hkristu sha n lawm yang anhte na gaw ngang kang ai lam n nga ai, ngu na, Kolose laika daw kaba 2 daw kaji 7 hta anhte dai ni 2015 ning hta na anhte a ndai mungga gaw hpa baw rai ta nga i, ndai gaw, ndai gaw hpa baw ta nga anhte dai ga tawn na gaw i yawng mu na ndai gaw shawng tam nga i, shawng tam, he, shawng tam, hpa baw tam na nga yang ndai gaw shi mungga hte, shi mungdan hte dinghpring lam hta kahtap jaw na dai nlang. Ndai ga baw ni hpe anhte i myit masin kraw lawang hta bang na, ndai ayan na dum nga ra, ya ndai tsun mat wa ai mungga ni gaw, dai ni anhte ndai Japan mungdan gaw ngang ngang kang kang hte nga ma wa nna, Jubili dum na, Jubili pahtau kut na, Jubili anhte chyeju shakawn na, ndai de sa wa lu na matu gaw, ya ndai mungga ni grai ahkyak ai hku rai nga ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni na mungga hpe gaw, dai ni na, dai ning na ga baw rai nga ai, shawng tam, shi mungdan hte dinghpring lam, kahtap jaw na dai nlang, dai ni anhte ndai mungga hpe anhte hkam la ra na re. Ndai lam gaw, ya dai ni anhte Jubili de e chyeju shakawn ai lam de sa wa lu na matu mung, ndai gaw mung grai ahkyak ai lam langai rai nga ai re. Ndai gaw Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta rawng ai mungga rai nga ai, ngu lam hpe e tsun mayu re. Rai sa, ya dai ni, ndai shawng tam ngu ai hte rai timung na, dai ni anhte shinggyim masha ni a asak wan hpe anhte bai yu ai ten hta, shinggyim masha shagu gaw ndai priority ngu rai timung na, uzape ngu ai i, nambat langai, kadai nambat langai, kadai gara hku shawng tawn da na ngu ai zawn re ni, anhte hta e nga ai hku rai nga ai. Kalang lang anhte gaw, e ngu na, Karai Kasang ngu na mung anhte tsun chye ai ni rai nga ga ai. Rai timung, kaja nan anhte a sak hkrung lam hta e hpa baw rai nga ni? Dai ni anhte langai hkrai e hku na, nye a first priority gaw hpa baw rai nga ni, nga i, mi lai wa sai ten hkan myit ai, dai ni hpa baw myit ai ngu hpe, tinang hkum tinang n masu ai sha, asan sha myit yu ra, ya ten hta. Langai hte langai tsun dan na lam mung n ra ai, myit yang nkau mi ja gumhpraw hpe tawn da ai lam nga na, nkau mi i myi hte mu lu ai arung arai lam ni hpe tawn da chye lam nga na re. Dai rai majaw gaw, ya ten hta e, anhte nye na, ngai na, first priority nambat langai gaw hpa baw rai nga ni? Hkring mi di na kan, second 30. Okay, kadai kaw mung ya ndai, ngai na first priority gaw hpa baw re ngu lam hpe, tinang hkum a masu sha ya anhte myit sai, kadai manang wa hpe mung tsun dan na lam n nga. myit hta nang kam tawn da, ndai gaw hpa baw galaw ra, hpa baw rai ra ngu lam hpe anhte bai jawm yu mat wa ga. Ndai gaw, dai ni anhte hta e bai yu ai ten hta e, ndai langai gaw, anhte Karai Kasang a mungga hta e hpa baw tsun da ni nga yang, ya ndai Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta e hpa baw tsun da ni nga, Karai Kasang a mungdan e shi a ndai akri ngu ai i, grau na shi a lachyum ndai gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang mungdan hte seng nna nang hta hkam la ai lam hpa baw rai ta? Ngu nna tsun dat yang, shi a lachyum gaw hpa baw rai ta? Nga jang gaw, ndai gaw da, Karai Kasang hpe na a sak hkrung lam hta nambat langai tawn da ra ai. Ndai anhte yawng chye ai. Rai timung, kaja nan anhte first ngu nna anhte tawn da lu a ni? Ya anhte nkau mi hpe anhte mu chye na, Karai Kasang hte makam masham e, makam masham hte kaga, arung arai kun hpa baw mu lu ai hte, lama ma hte kun anhte galai mat chye ai lam ni anhte ndai nga ai ring. Bai langai gaw hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe na, ndai nambat langai tawn da na, gara zawn re kaw tawn da na ta nga, na a myit mang ai lam, all your thoughts. Na a myit mang ai lam. Na a myit mang ai lam, bai nang hpa baw ta nga, na a myit mang ai lam hte, na a dawdan ai lam, byin mayu ai lam. Ndai ni hta e, hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe nambat langai, ndai tawn da ra na rai nga ai hku ring. Bai na hpa baw ta nga yang gaw, ndai Karai Kasang hpe da, na a sak hkrung lam hta e, ndai pattern ngu ai, sampya hku na, namuna hku na, tinang a i kasi hku rai timung na, ndai la ra na hku ring. Bai na gaw hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe e nang madat mara ai lam, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam hte ap nawng daw jau ai, ndai gaw nang ndai galaw ra na hku ring. Ndai gaw hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe nambat langai kaw tawn da ai lam rai nga ai. Dai ni anhte ya Jubili she dum wa na maga de anhte rai wa sai. Mai byin ai ram anhte dai ni, hpa baw ta nga, galai shai ra ai lam, galaw ra ai lam, Karai Kasang hpe nambat langai hta tawn da ra ai lam. Dai jahpawt, tsawmra mi, anhte manam ni du sai nga jang gaw, ga pra hku, kaw na ningbaw ningla ni ma yawng gaw, dai hku hkam sha na rai ngu shadu ai. Ngai mara jahpawt hpa baw ta nga, yu dat jang manam ni dung dat ai daw mi rai mat sai, anhte masha ni wukawm sum li manga hte, ndai ni mahkawn hkawn yang gaw, ti jang gaw, dai de ngu na, tsawmra mi hte, byin ai hku rai nga. Hpa baw ta nga ya anhte gaw, Wunpawng myu sha ni rai timung, anhte ya international i, yan ai lam, yan na tsun taw nga, developed mungkan hta e, ndai i, su rawt su hprang sai mungdan kaw nga ai rai jang, hpungtau zaw htoi mu, ai, jahpawt mu, ai, n mai sai, shai, jahpawt gaw dai, i jang manam ni ma rai jang gaw, di rai jang, shi ngai, rai jang, rai jang, htum la, dat, dat, di, dat, nawk, ngon, dai di sai, rai timung, na ai, ni mu i shang wa, shang wa ni ma, dai hku rai nga ai. Ndai gaw, hpa baw ta nga, laban shani hta mai byin yang, kasi gaw dai hku lang gaw nga, mai byin yang, hkying langai htu ai tawng nga hte lu du yang gaw, praise the Lord rai nga ai, hpa baw mi rai timung, ndai lam mung anhte bai galai shai ra lam hte, laban shani hta mung anhte Karai Kasang hpe first priority anhte jaw yang gaw mai nga ai. Dai hku ngu jang gaw, hpa baw ta nga, dai laban shani anhte bungli ya su mi n du, dai ni bungli pru ngu n re. Lu du ai ni, anhte lu du ai ni, sa ra nga ga ai, ngu jahpawt gaw, yan na dai di jang, anhte sara ni woi awn ai ni rai jang gaw, nalawng yaw ga lu na zawn re i, rai timung, Karai Kasang gaw mai ja ai, shanhte hpe hkap hkalum ai ga ni bai tsun, shanhte hpe i shachyen ya lam kachyi kachyaw ai hku bai tsun, dai ni jang lam sha gaw 30 40 lam bai rai wa i. Dai mung Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai hku re. Rai sa, dai rai majaw gaw, anhte lam shagu hta Karai Kasang hpe a ga hpe madat mara ai lam anhte galaw ra na re. Dai rai majaw gaw, na a matu, tsawra ai nu wa ni a matu ahkyak dik ai lam gaw hpa baw rai ta? Nye hta anhte myit sai i, nkau mi Karai Kasang rai na, nkau mi tinang a n tsun ai sha, kaja nan anhte gaw dai hku rai wa ai, ngu na, dai hku byin wa na re. Rai sa, dai rai majaw gaw, dai ni anhte a ahkyak ai lam gaw, myit na tsun ai, shinggyim masha i da, shinggyim masha i da. Bai langai gaw, hpa baw ta nga, anhte a yaw shawng shada tawn da ai lam, anhte a galaw mayu ai lam i da. Shinggyim masha hpe madung tawn da ai, first priority tawn da ai kun da. Galaw mayu ai lam hpe first priority nambat langai tawn da ai i. Shing n rai yang, hpa baw ta nga, anhte a pandung shadaw langai ngai hpe, ngai gara hpaw rai di rai jang, dum nta hte hpa baw hte hkrak rai di na nga lu na matu nga, dai majaw i hta. Dai rai majaw, dai ni anhte langai ngai gaw, dai ni anhte myit yu ra na hku rai nga ai hku re. Dai ni mung ahkyak a ni, ahkyak dik nga ai. Lama wa dai ni hpe e, anhte grai n-gun dat ai ten rai jang gaw, Karai Kasang de sa wa ai, Karai Kasang de shani wa ai, sa wa ai lam hta e, hpa baw ta nga, shaban shingdang ai lam byin ai, da, ndai gaw hpa baw, bam nga e, ndai bam nga gaw hpa baw ra, dai de e du sa wa, du wa hkye la gaw, htu dat kalang lang anhte e rai ti shang na, tinang shawng gaw marai langai hpun hpa baw htu dat na zawn rai ti shang gaw, tinang mi sa mayu de, ndai nkau de du mat wa ai baw zawn rai. E, ndai baw byin wa na re. Ndai gaw, hpa baw ta nga, myit na tsun ai, anhte law law dai de e myit dai hku rai yang gaw, da, grai tsang hpa lam ni rai nga ai hku re. Dai rai majaw, anhte langai hkrai hku na gaw, myit na tsun ai, Karai Kasang a hpe e nambat langai tawn da ra na ahkyak nga ai, ndai gaw kamsham ai ni hta e rai nga ai hku re. Rai sa, tsawra ai nu wa ni e, dai rai majaw gaw, ndai shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe e shawng tam u, nga na ndai e mungga hta ndai tsun tawn da ai lam nga ai hku re. Dai tsun tawn da ai hta e, nambat langai hku na gaw hpa baw ta nga, shi a mungdan hpe tam lu na matu, chye lu na matu, shawng ningnan gaw hpa baw ra ni? Nga yang gaw, pray. Kyu hpyi ai da. Ya dai ni ndai kyu hpyi ai, ndai grai ahkyak, anhte ndai kyu hpyi ai wa ra. Kyu n hpyi ai wa a sak hkrung lam gaw, tsetyup robot hte sha bung na re, kyu n hpyi ai rai jang gaw. Robot gaw, jak shi na dit na, hpa baw hpa baw nga shi dai wora di shang na. Akyu hpyi ai sak hkrung lam gaw hpa baw ta nga, robot n rai sa. Tinang a hkum kata gaw, Karai Kasang nan sak hkrung ai lam, Karai Kasang nan woi awn ai lam rai nga ai re. Dai rai majaw, kyu hpyi ai myit masin gaw da, Karai Kasang hpe tinang a myit masin hpe up hkang rit, ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Tinang a hpe up hkang rit, shading sharai rit, control, rule, up hkang rit, ngu nna ndai lam rai nga ai. Dai rai majaw, akyu hpyi ai ngu gaw, hpa baw, anhte kamsham ai a jaw ai she anhte akyu hpyi ai, n kamsham jang anhte kyu n hpyi ai. Lang lang anhte dai wora di tsun ai i, nkau mi dai hte shai grai di na shat kaw si wa hpa baw tsun ai di jang a, kyu hpyi na n tup ai shat, n-gup gaw bang da rai hte rai na, dai hte anhte nga chye na, nga mi dai oning gri gun kan wa dan da rai di shang na i, kyu rai n hpyi nga kalang da dum rai di shang na i, dai dit rai nga. Kam law sha ngut ai ten hta Karai Kasang chye law, nga baw i, dahpawt mu hpyi sai re, nga baw i, dai baw rai di shang na, dai hku n re sha, anhte a myit masin hta Karai Kasang woi awn na matu ndai rai nga ai re. Dai rai majaw gaw, ndai lam ni gaw na, nang kyu hpyi ai lam, Karai Kasang hpe up hkang shangun ai lam gaw, hpa baw hpe wa mu na i, nga na, Madu Yesu Hkristu a myit masin, Madu Yesu Hkristu a ndai shi a galaw ai lam, sak hkrun lam hpe grau na wa mu na re. Ngu yu gaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ai ten hta, dai hpe e maw, Madu Yesu Hkristu a myit masin, mind of Christ ngu ai, ndai hpe e wa mu na re, nga rai di na, ndai tsun ai hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai Kolose laika daw kaba 3, Kolose laika daw kaba 3 daw kaji 16 hpe hti na nngai. Hkristu a mungga gaw hpaji byeng ya a amyu myu hte nanhte hta n taw n tsang shanu nga u ga, shakawn kungdawn ga, mahkawn mangoi ga, wenyi hte seng ai laka ga hte chyeju hku hkan nna, nanhte shada da sharin shaga nna, shadum jahprang nga let, nanhte a kraw lawang hta Karai Kasang hpe mahkawn mangoi mu. Ndai hpaji byeng ya amyu myu hte nanhte hpe n taw n tsang nga u ga, nga i. Ndai gaw myit masin kaw na Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na, shakawn nga na ngu ai lam hta gaw, dai hta Karai Kasang hpe sha shara jaw ai ngu lam ndai hkra. Anhte ya kyu hpyi ai ten hta, anhte ya hpa baw ta nga, kyu hpyi ai, grau na kamsham ai ni malawng hta e, anhte ruyak tsinyam, anhte ndai hkrum wa ai ten hta e, akyu grai hpyi ai. Dai anhte sara ni hta mung byin ai hte, kalang lang hpa n byin ai ten hta malap wa ai, kyu hpyi ai lam yawm wa ai. Dai majaw sara kaba langai gaw hpa baw tsun ta nga, ya grai ahkyak ai magam bungli re, grai n rau taw nga, grai ahkyak wora byin ai re majaw gaw, dai ni grai n rau ai, n rau ai re majaw gaw, shawoi na hta htam lahkawng kyu hpyi na. Anhte gaw n rau sai nga jang, uraw a di lu ba i, Karai Kasang e, n rau shi na, nga baw rai di shang na dai hte. Rai timung ya dai sara kaba langai tsun ai gaw, shi gaw n rau ai na, dai majaw, shawoi na hta htam lahkawng kyu hpyi na. Anhte mauhpa ndai rai nga re, dai re majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang a mungdan hpe tam lu na matu shawng nnan Karai Kasang hte kaw e kyu hpyi ai lam hte Karai Kasang hpe tinang a myit masin hpe up hkang shangun ra ai. Myit anhte myit shingran mu ai, dai anhte a first priority gaw hpa baw rai nga ngu myit hte. Ama ni laika n chye yang, n mai, ama ni a matu, ma ni a matu, ma ni a matu ngu na dai hku anhte di taw nga yang dai rai nga. ကိုယ်တော်တော့ ရှိတာပေါ့၊ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်တော့်အဖေ၊ ကိုယ်တော် လာဖြေမှာ မဟုတ်ဘူး ငါ့ကို၊ dai di shang na, anhte dai rai ra na re. Rai sa, nambat lahkawng hku na gaw hpa baw bai rai ta nga jang gaw ndai praise nga e, shakawn ai, shakawn ra, shakawn kungdawn ra, shakawn kungdawn ai lam hpe ndai tsun ai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai Karai Kasang a mungdan gaw, Karai Kasang a mungdan gaw kaga mungdan hta grau nna tsaw htum ai rai nga ai, bung mung n bung ai, dai langai sha e nga, dai rai majaw gaw, dai matu anhte chyeju shakawn ra lam nga ai rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai shakawn kungdawn ai ngu ma gaw hpa baw rai ta nga yang hpe, shi na ndai focus ngu ai myit maju jung ai lam gaw Karai Kasang hte seng ai lam hpe maju jung ai rai nga. Ndai lam gaw ndai praise, shakawn ai, anhte myit sha mu, anhte dai mahkawn shakawn ai, dai mahkawn hta lawm ai mungga ni hte anhte myit maju jung rai di shang na, Karai Kasang kaw kungdawn ai, chyeju shakawn ai. Kalang lang anhte a baw dang a shinggyim masha ni kaw ma anhte kalang lang anhte kumhpaw kumhpa lu la, chyeju kaba sai ngu na anhte ndai tsun chye ai. Ndai gaw praise ngu gaw dai hta grau nna anhte gaw, grau na tsaw ai, grau na mai kaja lam rai nga ai re. Ndai gaw hpa baw rai ta nga, praise galaw ai, shakawn kungdawn ai ngu gaw ndai power langai rai nga ai. Power. Ndai power gaw hpa baw rai ta nga ndai, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a ndai e kamhpa ging ai e hkawhkam hkaw seng, Karai Kasang gaw hkawhkam hkaw seng, Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam hkaw seng rai nga ai ngu lam hpe anhte grau grau na chye wa rai nga ai. Karai Kasang hta lai na kaga n nga, bai na Karai Kasang gaw grau nga ai. Dai gaw hpa baw na nga, Karai Kasang gaw grau htum ai wa re majaw gaw, gade mi manghkang, gade mi kaba ai mi rai tim, de a ntsa hta rai timung, grau htum ai Karai Kasang rai nga ai. Ngu mayu gaw, dai manghkang ni byin ai hpa baw nga ai ngu gaw, dai ni gaw Karai Kasang a grau htum ai hpung shingkang arawng sadang hte ndai ni hpe mahkra jahkoi kau ya lu ai rai nga ai. Ndai rai nga, kalang ai dai mu tsun ga sai hku nung, anhte ndai magam gun nang langai, shi a research ga na matu dai di dan hta ai. Shi wa kaga de rai di shang na, chyinmi shawa dap de rai di shang na, dai gaw sumla chyinmi sa hkyet ai dai dan hta, hkan shachyut ai, atup apyan sat na hku shachyut ai, shachyut ai, hprawng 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 rai di na, kaning wa wa rai di na, n lu ai sai rai jang hte, gara kaw du wa ni nga jang hte dai, hka ndai hkran de lu rap wa na dai gaw, kaning chye dum na, hput di di na grai, shakawn mahkawn langai mahkawn de na, shakawn mahkawn dat ai dan hta ai, hap mahkawn de wa ai, hpe malap taw nga sai. Dai mahkawn hkawn ai dan hta wora ni gaw, hpe mau nga rai di shang na dai shi camera kaw na, dai dan hta film lik ni nga ai, 94 nga ai, hkan ai, prep ngu na shawk kaw na, nang hkum gaw nga di na she, dai hku di, ngu mi gaw, Karai Kasang e mahkawn ai, shakawn ai. Shi dai hku ya n shakawn n marawt nang Karai Kasang e nga gaw, wora hta n di dat jang gaw, n bai na hku nga, wora jang gaw, aw, ndai wa gaw dai wora di rai nga ngu rai di shang na, shi hpa mung bai n di rai di na, Karai Kasang hpe grau grau shakawn, manghkang dai byin na nga, shi atup sat na, gyet sat na ram rai nga, rai timung hte gaw, Karai Kasang hpe shakawn dat ai, hkungdawn dat ai lam gaw, shi hpe lawt kawt ai lam hpe jaw ya ai, ngu lam hpe ma anhte dai mu lu ai hku re. Bai langai gaw ndai lam hta anhte bai yu ga ngu yang, ndai hkawhkam labau langai, langai hkawhkam labau, langai hkawhkam labau daw kaba 29 daw kaji 10 hte 13 hpe hti na nngai. Dai re ai majaw, Dawi gaw shawa hpawng ting a man e Yehowa hpe shakawn kungdawn let, anhte a Wa, Karai Kasang Yehowa e, nang gaw htani htana prat dingsa anga nga ga law. Yehowa e, daru magam n-gun atsam, hpung shingkang padang ninglaw hte arawng sadang nang hta nga nga ai law. Sumsing lamu hte ginding aga ntsa nga manga hpe nang madu nga ndai. Yehowa e, dai mungdan gaw na a mungdan rai nga ai hte, nga yawng nga pra ntsa e nang grau nga ndai. Sutgan hte arawng sadang nang kaw na rai nga nngai. Nang gaw yawng mayawng a ntsa e up nga ndai. Na a lata hta ahkang aya hte n-gun atsam rawng nga ai. Nang gaw na a lata hte shagrau shatsaw lu nna, yawng mayawng hpe n-gun lagaw jaw lu nga ndai. Dai re ai majaw, anhte a Karai Kasang e, na a chyeju hpe anhte dum nna, na a hpung shingkang rawng ai mying ningsang hpe shakawn kungdawn na ga ai. Ndai mungga, shakawn kungdawn ai lam ndai gaw, hpa dang a, Karai Kasang hpe mu tam ai lam, mu tam lu na matu ndai shakawn ra ai. Dai re majaw, anhte ya, ndai di jang, ya anhte choir mahkawn ai, joi dai hku n rai nga. Yu aten jaw ai ram anhte di shang na mahkawn na, ya ramma ni mung dai aten jaw na dai mahkawn ai, ya anhte di shang na dai gaw mahkawn ai, ya ma ni hkan e anhte hpa baw di tsun da nga, chyau chyau du yang gaw, ngu. Choir mu shaman, na ya na hymn book kaw na anhte mahkawn ni jaw hkra, mahkawn gaw mahkawn nga ga, anhte jaw hkra, anhte mahkawn ra ai hku rai nga. Ndai mu ra ai hku rai nga. Ndai, ya dai, anhte ya dai, KCBC hpung masha ni ya Japan ga du ai ni anhte gaw ya 2017 ning hta, anhte gaw Jubilee dum na, pahtau gut na, pahtau anhte e ngai na, dai ten hta du tim anhte ya, mahkawn mu bai, EQ de n rai, ra de n rai baw le, de na de n rai sha dai. Anhte shakawn ai lam dai de, gade ram shakawn ai lam, gade ram ahkyak ai ngu hpe, ya dai ni dai mungga gaw, rai nga ai. Dai re majaw gaw, na jaw lu ai lam hte rai timung, na shakawn ga, nta kaw nga yang ting, hka shing kaw kaw ting, ra kaw ting, shakawn ga. Ndai shakawn ai lam hpe anhte ndai di ra ai re. Ndai shakawn ai lam gaw, myit sha tsun ai, ndai Karai Kasang hpe tam ai lam rai nga ai. Kalang lang, n dum shami nang, hpa baw mahkawn nang ngu na kalang lang, myit tawn da ai. Rai timung, na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang gaw shadut jahkrang ai hte rai timung, mahkawn Karai Kasang mahkawn ma ma kun dai pru wa chye ai. Pru wa ai ten hta anhte dai hte kalang lang Satan lu na kalang lang anhte tan sin. Kalang gaw hpa baw rai ta nga, na shu dai ni panya tek gaw, ya, na i, dai, o, na mi shanhte, shanhte rai n lung ai shawng, shawng taw gaw ai, ya, moi nan dai, GTC nga tsu ya, ndai, Samuel Patik pan hpa baw nga rai di sha na, dai gaw ai, di ai hta, sara langai gaw, shi gaw nnan pyawng le wa na dai di sha na, hpa baw nga hku n shadu. Dai jang he, shi dai gaw bungli galaw nga let rung gaw dai di dai jang he, htingpuk na mahkawn tsa tam ma lut nu, nga baw nga baw e, nga de mahkawn yang he, dai gaw e, anhte a manang mu rai nga ai, ya, sarama galaw nga, sarama gareng htu awng nga wa. Shi gaw dai de na, ha? Sara nang Hkristan re ni? Nga rai tinang, re le, nga rai di shang na e, ndai gaw hpa baw ta nga e, shi shakawn e a jaw ai le, hpa hpa ngai hpa baw re nga n tsun i, ha? Shi gaw kaga myu sha Myen hpunau re majaw gaw, e, gara hku rai na majaw, o, lamu de na majaw, lung wa rai jang, e, dai hku rai di shang na, dai anhte mu lu ai hku re. E, ndai gaw, hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe shakawn ai lam ni rai nga ai hku re. Langai gaw Karai Kasang a mungdan hpe e tam lu na matu hta e, na ndai, hpa baw naw anhte bai galaw ra ni, nga jang gaw ndai, anhte ya ndai i, n hkru n kaja ai kaw na anhte ndai ni hpe e, anhte kau da ai lam, bai na ndai i, Karai Kasang a mungdan hpe jahten sharun na maw ai lam ni mahkra hpe anhte gaw kau da kau ra ai. Ndai grai ahkyak ai hku nga, ndai gaw hpa majaw ta nga, Karai Kasang a mungdan de e sa sai galaw ai, di ai nga jang gaw, jahten sharun ai lam gaw, amyu myu ndai nga wa ai nga. Lang lang gaw, Yesu Hkristu hpe pyi naw hkalem nga yang e, nang ngai hpe sha nawku u ga, ngai ya nang mu mu mahkra hte hpe nang hpe jaw na re, nga rai timung na, Karai Kasang a kasha hpe pyi dai hku di tsun ai. Ya dai ni anhte shinggyim masha hta ndai lam ni mung law law anhte byin na re. Ndai kaw na anhte gaw dai lam ni hpe kau da tawt lai rai timung na, anhte ndai hku na sa wa na na lam nga ai hku re. Dai re majaw gaw, ya na tsun ai, Karai Kasang mungdan hte, Karai Kasang a mungdan hte ndai kaga mungdan ngu i amyu myu ndai nga. Ndai gaw e hpa baw rai ta nga yang gaw, ndai, ngu mayu gaw, shingdaw ai, shingjawng ai hku rai di na sa. Karai Kasang mungdan ngu hta myit na tsun ai, ji nat Satan a mungdan ngu hpaw, anhte hpe e myit na tsun ai, langai hkrai a, na a first priority gaw hpa baw, ja gumhpraw nga nang, ja gumhpraw hte Karai Kasang a mungdan nang hpe shingjawng na, hpaji hte sha nga, hpaji she ahkyak ai, ngu ai jang, Karai Kasang a mungdan hte ne nawku ai lam hte n se ai wa n re, nga baw zawn re ni, arung arai, ngu baw ndai zawn re ni shingjawng ai lam ni ndai nga ai hku re. Ndai lam ni hpe e, anhte gaw ndai hpe e, atsawm sha ndai koi kau ra ai. Ndai ni hta hpa baw ni nawk bai lawm ma ni, nga jang gaw ndai egotism ngu ai ndai, ndai tinang a tinggyeng hpe sha yu ai. Ndai kalang lang hpa baw tinggyeng myit ngu na anhte Wunpawng myu sha ni ndai tsun ai. Ndai lam gaw, hpa baw dang a, Karai Kasang a mungdan de du sa wa lu na matu pyi dai grai wora di ai. Madu Yesu Hkristu hpe pyi dai sape ni, kata e shan shi kasha, sumsing mungdan du jang, langai gaw bai de, langai gaw hkra de nga rai di shang na, ndai zawn re, ndai gaw hpa baw da, tinggyeng gaw de, ndai rai nga re. Nkau mi hta rai jang gaw, hpa baw da nga ndai hpe, ja gumhpraw hku na, ja gumhpraw gaw shi shingjawng ai Karai Kasang a mungdan hte kaw ni sa wa lu na matu shingjawng ai. Langai gaw hpa baw bai rai ta nga jang gaw, ndai tinang a amyu baw zawn re ni le i, amyu sha ni, tinang amyu gaw tinang a makyin jinghku jingyu ni sha nga baw rai tina, ndai nga hku nga, nawku hpung hkan ai mung nga. Hpa baw ta nga, nye wa, shawng tawn da ai, galaw tawn da ai, nawku jawng re. Hpa baw nga baw zawn re di shang na, dai re majaw gaw, ya nkau mi, sara mi nkau mi kaw e, woi awn ai hpung up sara wan tam du jan gun shing neng manam gun hpa baw kaw langai gaw gun hting nga, langai hpa baw nga rai di na, jahpan jep nga rai di shang na, dai baw zawn re ni gaw, anhte ndai baw mung nga chye, ndai wa hpa baw ta nga, shinggyim masha ngu a myit jasat hpe di na shingwang zawn re ndai hpe di ai lam ni nga ai hku re, ndai gaw mungkan ga myit jasat ni rai nga ai. Nkau mi hpa baw ta nga, n ting n man ai hku rai di shang na, ya dai ni anhte buga hpung hkan ai mung rai. Ndai wa le mi wora n byin ai nga wora di jang hpa baw ta nga ndai wa hpe e, htu shale ai gaw, chyi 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 shale ai zawn rai nna, dai di shajang mat wa ai, baw zawn rai ni, buga hkan nga ai. Dai ndai gaw hpa baw ta nga yang gaw, ndai gaw hpa baw ta nga, grai n hkru ai, n kaja ai myit jasat ni gaw, shanhte hta e dai di rai majaw gaw, dai hku nga ai rai majaw, ndai lam gaw Karai Kasang hte tsan gang shangun ai, ngu lam hpe, dai ni anhte ndai mu lu ai hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a anhte shinggyim masha ni a myit jasat hta e, myit kata kraw lawang hta e, Karai Kasang nga taw nga jang gaw, dai lam ni gaw n nga, n myit na rai nga. Naw nga ai rai yang, anhte myit masin hta Karai Kasang n nga ai. Ndai nga jang gaw, Karai Kasang a mungdan hpe e shawng tam mu nga gaw, n mai byin lu na re. Dai Yaku laika daw kaba 4, Yaku laika daw kaba 4, daw kaji 6 kaw na 10 hpe e hti na nngai. Shi mahtang gaw grau kaba ai chyeju a jaw nga ai, dai rai nna, Karai Kasang gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe gang hkum kau nna, myit nem ai ni hpe e chyeju jaw ya wu ai, nga nna laika tsun nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a npu e taw nga mu, nat gumlau hpe ban hkum kau mu, shaloi shi nanhte kaw nna hprawng mat na ra ai. Karai Kasang hpang de sit sa wa mu, shaloi shi nanhte hpang de sit sa na ra ai. Yubak galaw ai ni e, nanhte a lata hpe jasan jaseng kau mu, myit mashe rawng ai ni e, nanhte a myit masin hpe shachyoi shapra da mu. N ji n mu sharung sharawt ai hte, hkrap ngu hkrap ngoi rai nga mu. Nanhte a mani ai gaw sharung sharawt ai hte, nanhte a kabu gara ai gaw yawn du hkrung ai hte galai mat u ga. Dai Madu a man e myit shanem nga mu, shaloi shi nanhte hpe shagrau na marin dai. Ndai mungga kaw gaw ya ndai tsun tawn da nga, dai rai majaw gaw, ya ndai Karai Kasang hpe myit ndai mungga wa tsun ai, n hkru n kaja na, ndai ni hpe shara n mai jaw ai. Shara jaw yang gaw, dai kaw e, shang wora di rai jang, dai hku shang myit wora di rai jang gaw, tinang gaw, hpa baw ta nga, n hkru n kaja ai hte rai mat wa na, rai nga ai, ngu lam hpe e, mu lu ai hku re. Rai sa, dai ni matut na gaw anhte bai yu ai ten hta gaw da, anhte myit ra ai da, kyu hpyi ra ai da, bai na matut na gaw hpa baw da, act ngu ai, ACT, act, act ngu gaw galaw ra, action nga i ndai, ndai lawm ra ai hku rai nga, ndai ma grai ahkyak ai ngu rai di shang na mu lu ai hku re, ndai hta e, Karai Kasang a mungdan hpe e mu lu na matu gaw, hpa baw ta nga ndai, evangelism ngu ai ndai kabu gara shiga tsun ai, ndai ma grai ahkyak ai nga. Lahpawt, ndai gaw, hkwa ya wang hkawn mat wa ni, shanhte a hkwa ya hpung mying gaw, hpa baw ta nga yang gaw, a Heartful Gospel Choir Team nga ndai i. Myit masin kraw lawang kaw na shanhte nan dai i, kabu gara shiga hpe tsun ai lam, shanhte mahkawn mat wa ai, anhte a asak hkrung lam mahkra gaw Karai Kasang a lata hta rai nga ai. Shani shagu anhte hkrum hkra mayak mahkak lam law law nga ai mahkra Karai Kasang kaw ap ra, ngu lam hpe dai ni shi ndai kabu gara shiga hpe ndai tsun ai hku rai nga ai. Ya dai ni anhte langai hkrai hku na mu hpa baw ta nga, ndai kabu gara shiga hpe e anhte i tsun ai lam mung, ndai gaw hpa baw ta nga, Karai Kasang a mungdan hpe e tam ai lam, nambat langai tawn da ai lam rai nga ai. Hpa majaw ta nga, tsun ai ngu yang gaw, tinang a ndai kata kaw nga ai a jaw e tsun ai rai nga. Myen a tsun ai Karai Kasang hpe anhte i hkap la ai, kamsham ai, shara jaw ai, dai kaw na anhte tsun ra, dai majaw, myit ai, kyu hpyi ai, matut na act ngu ai, ndai i galung galaw ra ai, ngu lam de e, ndai de sa ai hku re. Ndai kaw Madu Yesu Hkristu anhte ndai kyu hpyi ai, Yesu sharin ya kyu hpyi ga kaw e, ndai sumsing lamu mungdan e, mungdan e, ndai i, rawt jat galu kaba zawn, dai ni mungkan ga hta mung i, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga law, na a mungdan du wa lu ga, nga rai di shang na, lamu ndang hta myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung myit dik nga u ga law, nga, Yesu Hkristu dai kyu hpyi ai, na a mungdan du wa lu ga, nga. Dai ni Karai Kasang a mungdan du wa lu na matu gaw, dai ni anhte ndai tsun ai lam in, act ngu, act ngu hta tsun ai lam, galaw ai lam, ndai mahkawng lawm ai nga. Dai rai majaw, ndai lam gaw dai ni anhte galaw ra ai re. Ndai gaw hpa majaw di na anhte ndai tsun ra ni nga, shinggyim masha gaw da ndai n hkru n kaja ai maga de myit chye shayawn nga ai. Hkristan sha n re, shinggyim masha shagu gaw. Ndai zawn re masha hpe hkung nga ai re majaw gaw, ndai lam gaw Karai Kasang hte grau nna tsan gang wa ai. Karai Kasang mungdan hpe tam ai ngu ai hta e, ndai zawn re ni hpe e, shatsan shagang ai lam hpe law law ndai byin wa ai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, dai re majaw, Karai Kasang a mungdan du wa lu ga, i, lamu ntang hta myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung myit dik nga u ga, nga na Madu Yesu Hkristu kyu hpyi ai, hpang jahtum shi sumsing mungdan de lung wa na dan hta, shi magam bungli galaw gun bai na matu magam bungli jaw ai. Dai gaw the Great Commission nga na anhte e ndai tsun ai. Dai Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 18 hte 20 hta e, nanhte e pru sa na mung shagu masha shagu hpe e nye sipai shatai u, shanhte hpe sharin ai hte na baptisma jaw u nga rai tinang, ndai tsun dan da ai lam gaw, dai ni Karai Kasang a mungdan hpe tam ai lam hta anhte ndai lam ni lawm nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai re. Ya grau na, ya, ngai kam ai gaw langai hpa baw ta nga, Karai Kasang jahkrawn jahkrang nga ai gaw, dai ni anhte ndai JBU kata kaw e nga ai shang lawm ai gaw, ndai Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang gaw nama mi kaw e jai lang asung shawn na re. Dai ni anhte n tum shami anhte wora di rai tim, anhte kaw yu la ai lam law law nga ai. Dai yu la ai lam kaw na, n hkru n kaja ai lam n yu la u ga, ngu sha anhte dai de ra. Hpang hkrat ai baw zawn re ni, anhte wora n byin ai, dai baw zawn re ni kaw na hkawm, dai ni yu la ai. Ngai Sara Tano hpe e hkrum ai ten hta shi hpa baw tsun ai ta nga, nanhte ndai Jinghpaw ni kaw na sharin na lam law law nga ai. Jinghpaw ni shi a mabyin hta hkan na mung sharin ya ai lam ni mung law law nga ai. Dai shi ma, Yangon nawku hpung gaw hpa baw tsun ta nga, Nhpaw ni hte rai n hkrum shaloi gaw, kra krai n tsawm ai. Nhpaw ni hkrum hte hkrum ngut na, hpa baw 15 ning nga kun na mat ai hpang gaw, ndai hku rai mat sai. Ndai wora di shang ai. Hpa baw mi rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungdan gaw kap gaw de ai lam hta e, dai ni KCPC hpe Karai Kasang jai lang nga ai. Dai ni anhte gaw hpa baw ta nga, Karai shi a ndai sumsing ra hpe e, i, maden jat na matu dai ni Karai Kasang myit jaw nga ai. Dai ni, ya anhte ndai JBU kaw e nawku hpung ni anhte law law nga ai. Ndai hta e, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gaw sasana galaw ai Karai Kasang a dat kasa ni re ngu lam hpe ma, dai ni anhte mu. Rau na ya ndai wora Jubilee ten hta ma anhte rau chyeju shakawn. Dai chyeju shakawn ai Jubilee ten hta rai jang gaw, hpa baw ta nga, anhte gaw galaw dan na, di dan na nga gaw, myit jasat ya kaw na anhte n mai taw ta. Karai Kasang jai lang ri. Karai Kasang jai lang ai buga hpung, Karai Kasang jai lang ai hpun dinghku, Karai Kasang jai lang ai hkum jet shagu, wuhpung wuhpawng rai u ga, ngu na ndai anhte rai ra na hku ri. Dai majaw gaw, ndai Karai Kasang a mungdan hpe tam ai lam, shawng tam ai lam hta e ra ai lam ni gaw hpa baw rai, hpa baw rai nga ni nga jang gaw, myit na tsun ai, anhte ndai myit yu ra ai, ngut na galaw ra ai, bai na hpa baw ta nga ai ndai, Madu Yesu Hkristu gaw byin ai nga ai shara hta hkan nna, shi gaw dai hta, dai kaw nga ai mabyin hta hkan nna shi yawng hte kanawn mazum ai shaga ai, n hkrum kaja ai ni hte mung shaga ai, rai timung, shi hpa baw ta nga, shi na gaw Karai Kasang a mungdan lam hpe shi tsun ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe shi tsun ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte langai hkrai gaw hpa baw rai ta nga, Karai Kasang a mungdan hpe tam sa wa ai lam hta, anhte dai ni hpa baw ta nga ndai, repent, repent ngu ai, myit malai yu ra ai. Dai rai majaw gaw, ndai anhte yubak mara ni hpe hpyi nem tawngban ai lam anhte galaw ai, matut na mung anhte ndai ni hpe myit yu sa wa ai. Ya ngai atsawm sha kam ai gaw hpa baw ta nga, ya 2017 ning hta galaw ai yawng n myit hkrum mang rum ai hte rai di shang na, yawng i buga de na, gara de na, tu sa na ni yawng dai de na, grau na ndai Japan mungdan kaw nga ai Wunpawng myu sha ni a yubak mara hpe mung anhte hpyi nem taw kau na re. Anhte kalang lang ai, anhte hpa baw dang a, je ngan nen shut hpyit na nga na, n je ngan nen shut hpyit na nga na, bai na langai gaw hpa baw dang a, n hkru n kaja ai myit hte masha ni hpe e jam jau jahkrum kau ai lam ni nga na, e zawn e amyu myu rai di na, dai shani rai jang gaw, anhte yawng gaw anhte dai mara raw kyu hpyi ai lam hpe ma dai galaw ai. Ya kaw na anhte hkyen lajang ra ai, ya na Karai Kasang a mungdan hpe anhte tam ra ai rai nga ai. Dai zawn re di na, myit malai lu ai hte rai di shang na, myit malai lu ngut ai pyen hta hpa baw bai byin wa na ni, nga yang gaw, anhte hta tsawra chye ai, i, love, joy, anhte dai pyaw ai, shakawn ai, i, dai simsa ai, peace, ngu i, anhte shagrit shanem ai lam ni, anhte byin wa ai, bai na, mai kaja ai lam ni, bai na hpa baw dang a, wo, ma ngai zawn, ma zawn myit ai myit jasat ni n nga ai. Ndai mature people ngu rai di na, anhte i kung kyang mat wa sai ni, anhte byin mat wa na. Dai rai majaw, ndai ni gaw, dai ni anhte Karai Kasang hta kamsham ai lam ni hta ndai rai nga ai. Grau na makam masham hta, anhte tengman ai lam hta, anhte gaw, dai grau na mai kaja wa na lam, bai na anhte ndai self control ngu gaw, tinang hkum tinang bai shading sharai chye ai lam ni anhte ndai byin wa na re. Ngu mayu gaw, ndai ni gaw byin ai mabyin hta hkan nna, anhte gaw ndai hpe myit malai lu ai hte mai kaja lam de anhte sa wa na lam rai nga ai, ngu nna ndai hpe mu lu re. Dai rai majaw ya, dai ni anhte langai hkrai dai ni, ndai Japan mungdan kaw nga lu ai hta Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam ni hta, ndai lam ni rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a ndai nawku hpung a ga baw ni hpe e, anhte ndai hpe ma aten lu ai hte hta myit sumru yu ga, chyeju shakawn ga, shawng nnan na gaw anhte na a sumhting ra maden jat u ngu, yawk hpang jahtum na maden jat na, hpa baw matu, anhte a matu Karai Kasang a mungdan a matu, anhte maden jat na, ndai magam bungli ni mahkra gaw Karai Kasang a lata hta ap ai, nga i, maning na ga baw gaw, Hkristu hta ru jung na lam shagu hta rawt jat galu kaba wa na, dai ning na mungga gaw hpa baw ra, shawng tam gaw, shi mungdan hte shi dinghpring lam hpe kahtap jaw na, dai nlang, dai kahtap jaw na lam, Karai Kasang gaw kahtap jaw na ri ri rai nga sai. Na a myit masin hta Karai Kasang n nga jang gaw, Karai Kasang jaw na lam hpa n nga. Rai majaw gaw, ndai lam hpe dai ni anhte hkyen lajang rai di shajang na, dai ning na ndai mungga ga baw hpe ma anhte tsawm sha rai di na, jawm myit la, hkam la, chyeju shakawn ai hte anhte langai hkrai nna, sak hkrung hkawm sa ga, ngu rai di shajang na, tsawra ai nu wa ni hpe ndai lam hte ndai garan jaw ai law, yawng a ntsa Karai Kasang hkau sin ai, lam woi ai, shaman ya ai, rawt jat galu kaba ai, Karai Kasang hpe shara jaw ya ai ni,